Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv. Nthanmei Luk rui hymei theilana paloumei gaychamv. Luk kabamv 8, karian 19 khou rui 21. Kalingmei Jisu kaikhunc riangluai. Neih khat Jisu pui khatni kachana nunc kata ariu khang guang khwan e. Tiki meic gaylang tina kadaeng khou guang tang ngam mak khwan the. Khoutei, Nang pui khatni nang chana nunc nang ta ariu nina kaizaeng khou ding bam e, twna kakhou salou the. Khoutei Jisu rui sa the, Apui khatni achana nunc kiu thu Ravguangc lat chu lana piu bammei nunc tei the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Nziandiangmei Jisu kaikhunc riangluaimei nunc, Jisu pui nunc, Jisu chana nunc, Jisu tanpui nunc thiu. Nangniw guay ta Jisu pui, Jisu tanpui, tanpu nunc kau twna lungsulou pla ge, nuilou pla ge tw ning e. Kaling pi la the. Nangniw hei Jisu chana nunc e, Jisu tanpui nunc the. Tabui cho tiki, thowkumhmei Ravguangc lat chulou lana, kalung khou rilou lana, taanv pat ngampuimei tei, khatni chulou lana piu bammei guay tei, Jisu pui nunc, Jisu chana nunc khatni Jisu tanpui nunc the, twmei rui than thiakna salou kan tuang the. Guay, Blood is thicker than the water, na sa e English tuang latchap khou. Zei ruina dui khang suang thu nsu e, na sa ni. Zei ruina dui khang suang thu niap e, na sa ni. Aniu Ruangmei zat khou thu, kaikhwang, kummei tei kaikhunhmei mansei ta hei nziandiangna nzian e. Mi tuang ramzian tei aniu Khristianmei khou lian bam ngam puni dei twmei makumh zauc khou. Kakai riangluaimei, kakai khunhmei guay ta thu kadanmei tuang azuh nai e. Mi tuang hei Khristianmei tuang ramlung khou, Catholicmei tuang ramlung khou, tiilian bam ngam khang aniu kakhan tan khang nai the. Tabui cho ti thei thu nang ta ata duiluplou pui nungc tei ruina Jisu kai riangluai di the twna madatlou tuang ni the. Nang tei hei kalingmei Jisu kai tuang kaikhunhmei riangluai di the, nang hei Jisu kaikhunhmei mansei di the, nang hei Jisu tuang chana, Jisu tuang tanpui, Jisu kapui di the twna aniu guay ta suamlou tuang e. Tiki kaganv gay ta thu aniu guay mi tei biu makna kaganv asaekc thu kumna takanmei ganv ni nai the. Kalingmei Jisu pui Meri tuang panty luanri tei zauc khou. Jisu pui Meri kamei kahak hei Ravguangc latkaeng nkinglou e, Ravguangc latkaeng tei chu lana kamei ruina taanv pat kan e. Ravguangc latkaeng tei kalung khou rilou kan e. Akhatni kaguayna tei Ravguangc khou kat patna, Ravguangc khou khaenglouna, Ravguangc rui chwnmei khou kamei rui taanv pat ngam kan e. Heikum tina kamei ta hei meic kin kathuic rui sangaymei twna kau kan tuang e. Thowkumhmei Ravguangc lat ta kalung khou rilou lana, kamei ruina tat pat pui bam kathuic khou, katuang mei ram sw, akhatni kataek kazang sw, twna tatmei mansei tei sangaymei nunc e. Ravguangc latkaeng hei ring bammei khatni bumaengh e twna Jisu Khrista rui salou e. Ravguangc latkaeng hei kangamdai kanmei, akhatni nthuk kanmei akhat re. Heikumbi zaeng khou ruina kingloumei ganv khou hei, aniu khou hei laatow chang laatowmei azuh, healing tikuak tigayloumei ni Ravguangc latkaeng khou nai e. Heikum tipi zaeng khou ruina Jisu Khrista rui salou e, thowkumhmei thu Ravguangc lat chu lana taanv bampuimei tei, khatni piu bampuimei tei, apui nunc khatni achana nunc, atanpei nunc the twna salou tuang the. Kinglou bammei kaguay ruina mi tuang lat tei hei makum chuina gay taanv taanv bam ngam khang, Ravguangc latkaeng tei aniu lung khou rilou ngam khang, akhatni zeiriang, kaikhunc zeiriang ta kakhanhna, aniu hei thow tuang zeiriang cho, thowkai kaikhunhmei mansei cho twmei tei aniu matat khou, aniu mansei kaguayna hei kalingmei Jisu kaikhunhmei riangluai e twmei tei ningtowlou khou, aniu hei the true kindred of Jesus family. Aniu hei Jisu kai tuang kaikhwangmei nunc the, kummei zaeng khou rui nzianna bam khang the, kuak karina bam khang e twmei tei, hei tuang suaihiam guay mphangna kamei ruina aniu guay suaihiamloumei sw diu. Kung e, aniu khang Khristianmei tuang thow taanv pat khang kung e. Kum khwan sini aniu pui Mary rui huayney khalou, saints nunc guay rui huayney khalou, Poubauhmei Jisu Khrista rui suaihiam gayna tiilou, Ravguangc latkaeng ta matat bam ti thei lung pat ngam puni de, Khristian tuang kheiliak ti lung pat ngam puni de twmei tei lwm gay the. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc tuang suaihiam daihna tiiloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.